Bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan e parey labitid, nou konmans avek nou topik konversasyon. E ozordi nou pou annan de topik konversasyon. Nou konmans premye avek Children's Special Fund. E ozordi nou ganny loportinite pour nou zwenn avek nouvo board ki'n ganny apwente en pti pe de mwan, si mon pa tronpe, de la. E nou pran plezir pour nou rankontre Lynn premyerman. Bonzour Lynn, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. En plezir. E osi nou annan Patricia ozordi bomaten ki la dan studio avek nou. Patricia, bonzour. Bonzour. Bann madanm, bonzour. Patricia, just to be on the precise, you are the new chairperson Korek, wi. of sa board. Yes. E Lynn, ou en ordinary member of sa board. Yes. E zis pour nou konmanse, lo sa Children's Special Fund, konbyen board members i annan apepre? Non, non, nou sis board members. Wi. Sa fer mon konmanse avan mon eksplike ki vedir Children's Fund. Wi. Children's Fund li menm li, i en fon ki i ganny created anba Public Finance Management Act. Wi. E son lobzektif se pour amelyor lavi bann zanfan. E osi, sa fon i kapab asiste avek bann progranm ouswa bann proze ki kapab ed zanfan dan tou kalite fason, en. Nou kapab pe dir ke so lanvironnman, sportif, kiltirel, inovasyon. So, nou kapab ganny laplikasyon pour sa bann keksoz koumsa ki ganny aplike. So, nouvo board li, ti ganny elekte le 14 Septanm par Minis Finans. E lo nou board, nou annan nou kat, sis manm. Wi. E nou manm i sorti from ledikasyon, nou annan nou manm sorti kot ICD, bann pti zanfan, e osi nou annan dimoun sorti kot sosyal, e nou annan finans. So, this is, nou annan en melanz ki pe esey anmas zanfan pour kapab ed zanfan. Savedir sa i tou en lankadreman pour bann, parey ou'n dir, pour bann diferan sekter ki zanfan i kapab epanouir ladan, ankadre zot parey ou'n dir. Now, diferan minister, diferan lorganizasyon i ganny entrodwir lo sa board, parey nou dir, i ganny enkli lo sa board, pour ensure ki tou laspe i ganny kouver. Now, how efficient is that form of communication lo en board ki annan diferan sekter ki'n ganny mete dan sa board pour zer sa fon? Nou fonksyon, parey nou pe dir, se nou ganny laplikasyon from NGOs, endividyel e osi bann government department. So la dan nouvo board ki nou pe fer, nou pou la lentans, nou pe meet avek bann diferan lorganizasyon ki nou krwar i annan lenpak lo zanfan. Parey nou meet avek local government pour nou spread out the words out there, pour nou dir sa fon i la, e si annan lasistans, vin devan. Wi. Nou also, parey nou meet avek bann komite dezabilite pour nou dir la. Me selman bann board members osi, parey dan ledikasyon, pas sa mesaz out there dan ledikasyon, e prezan si i annan teachers ki krwar i annan zanfan ki bezwen lasistans, i kapab vin, gid zot ki mannyer pour apply pour vin devan. E osi parey nou annan Lynn from ICD, i osi si i annan bann zanfan from pti laz, vin devan pour nou anmas nou zanfan. E zis pour azoute osi, konman board, nouvo board members, nou'n osi vwar en pti pe nou fason kominikasyon. Wi. Kot nou'n entrodwir en pe nouvo bann platform kot manm piblik, dimoun ki enterese avek sa fund pour zot apply. Wi. Kot nou'n fer li en pe pli, lenformasyon en pe pli aksesib. Minister Finans in dedye en paz lo zot website, kot nou'n kree en web page pour nou menm, avek lenformasyon lo sa board. E de la, sa ki enterese pour apply osi, zot kapab download bann form aplikasyon e zot kapab ganny akse avek nou guidelines, avek nou policy osi, pour zot ganny plis lenformasyon lo fason pour zot apply, ki zot pou bezwen fer, tou bann diferan steps. E nou'n osi kree nou paz Facebook, Children's Special Fund, kot nou osi nou'n met sa bann lenformasyon a laporte manm piblik, endividi ki enterese pour zot apply pour sa fund, e osi pour demontre en pti pe nou louvraz ki nou pe fer konman board members osi, pour ki dimoun azour, manm piblik azour avek nou bann aktivite ki nou pe antreprann. Now, zis pour nou ganny konpran byen, mon konnen i annan bokou dimoun pou pe demande, obviously, eski sa i menm Children's Fund ki bokou fwa nou'n ganny koz lo la? Sa Children's Special Fund, wi, parey bokou dimoun i konnen konman Children's Fund, in toultan la li, me selman avan i ti ganny zere anba Lofis Prezidan. An 2017, previous administrasyon ti create en board. E anba sa board la ki'n ganny met an plas pour zer sa larzan. E sa larzan prezan i ganny odite, ya, tou le lannen par Oditer Zeneral. E this is where the nouvo board la in ganny met an plas. Sa larzan li menm li, nou ganny larzan dan Consolidated Fund, oubyen mon pou dir dan kont piblik, dan bidze, e tou le lannen, in been constant so far, nou ganny 7 milyon, 7 milyon sorti dan bidze gouvernman. E the good thing avek anba nou manda, i allow nou osi pour nou, si annan okenn dimoun ki le kontribye larzan dan Children's Fund, zot kapab fer li tou, e zot kontribye through Minister of Finance. E parey Lynn eksplike, lo nou website, nou'n mete osi ki bann kont numbers, how to get in touch with us, si ou anvi kontribye dan sa fon. E sa i aplik pour tou, en, nou pe koz lo kote biznes, an term personnel, i pa anpes nenport endividi ki pare pour li, through swa en biznes, swa personnelman pour li kontribye in terms of that funds, right? E nenport, i kapab menm lorganizasyon enternasyonal ki from overseas ki enterese pour lezot kontribye, they more than welcome pour zot fer li. OK. Mon konnen ki zot in dir koumsa, sa funds i ganny zere par en board, e obviously, zot in ganny apwente de mwan de la. Petet kestyon ki bokou dimoun i annan, toultan nou'n ganny bann ambiguities lo kote finans sa funds li menm li. Bokou dimoun ti anvi konnen, eski i ankor annan larzan dan sa Children's Fund, oparavan nou'n tande kot i annan bokou bann lorganizasyon ki ti pe met larzan dan sa fund, e petet at the end of the day, there was a bit of klarifikasyon pour konnen konbyen larzan i annan dan sa fund, ki bann fason ki sa larzan pe ganny zere. Parey ou'n dir, zot la prezan pe dir ki zot pe ganny from a budget, from public fund. Petet kestyon ki bokou pou demande, be oli sa bann larzan ki ti la depi avan? Parey mon'n dir, sa en board ti ganny kree an 2017, e sa board in ganny audited, e nou osi nouvo board ki pe vini, se sa ki nou pe vin avek. Se i dan kont piblik e larzan i la. So this is how nou pou take it forward. E tou, e parey pour transparency, parey nou'n dir ki nou'n fer, nou'n met sa, i annan en polisi osi ki ti ganny aprouve par kabinet. E sa polisi nou'n met li online. Prezan tou dimoun i kapab vwar ki bann proze ki nou kapab ede avek, e ki nou pou fer osi, parey mon pe transparent nou, sa ki annan bann aktivite nou pou met li online, e osi part of sa policy nou pou donn Minis Finans tou le quarter en activity plan, kwa ki nou'n fer. E nou, sa ki nou le fer, nou le vin devan, nou le nouvo kot piblik, dir la nou la, e nou pou be very transparent, e nou pou follow us lo nou Facebook page, ou a war bann aktivite ki nou pe fer pour ed zanfan. So, zot lo bann diferan rezo sosyal. Zis pour retourn lo mon kestyon, Patricia, mon konnen i en topik en pe sansib, ki bokou dimoun i anvi kestyon, i annan kestyon lo la. Savedir, in other words, ou pe dir mwan, sa board ki la, i pa kapab pronons son lekor lo ki'n arive dan lepase, me you moving forward with 2017 onwards. Nou pe move forward pour nou ed zanfan as much. Ter ki zot servi pour mezire, pour dir, OK, sa enn i deserve e sa enn pa deserve. Oh, sorry, excuse. Bon. Lynn, petet ouswa Patricia, lekel ant le de? Lynn, ou kapab pran laplikasyon? Anefe, nou annan de form laplikasyon. Wi. Rezon akoz nou annan proze ki ou kapab apply for lasistans lo en baz endividyel. Wi. Kot, parey, i annan en zanfan ki bezwen lasistans, ki pe al overseas pour medicals and sa. E la ou kapab, en paran, en gardyen i kapab fer sa laplikasyon, e sa i annan en form pour li. Eski i annan en limit, parey, good question, ou bring up the health related issues. Petet kestyon ki bokou pou demande, be si sa zanfan i en dimoun ki chronically ill, eski i annan en limit ki funds i supply, ouswa si i merite i gannyen menm? An term lasistans pour sa zanfan, i tou depan. Wi. Sa enn ki mon pe koz lo la endividyel, i annan en maximum 5000 roupi. OK. E li parey, si sa zanfan parey, pour asiste sa zanfan an term parey si bezwen, avek son bann travelling cost, mainly, ki vin avek. Wi. E son paran oubyen son gardyen, sa dimoun ki pe al ek li osi, i osi kapab apply pour ganny asiste. E i annan en dezyenm form laplikasyon pour sa, i pour bann proze plito, bann proze parey Madanm Chair ti pe koz lo la, pour lo kote lekol, bann lorganizasyon ki le fer bann aktivite avek zanfan, nou annan sa de laplikasyon. E la, byensir, atraver nou guidelines, nou annan bann kriter. Wi. Fodre parey bann proze, zot annan zot project brief, tou sa. e zot donn zot bann detay lo sa bann laplikasyon. E from there, la apre, ler zot in submit, board i go through, i vet zot laplikasyon baze lo bann requirements ki nou demande, la nou fer en desizyon. Now, si mon pe get byen en pti pe, zot manda i en pti pe parey nou kapab dir, Social Protection Agency. Eski zot pa pe step on each other's toes pour, mon konnen zot dir zot travay pre avek Social Protection Agency. Eski zot pa pe step on the feet of that organization and duplicating the work of the same? Non? Konman Children's Fund, nou, i kouver an broad, yeah? Wi. Parey nou pe dir, i annan parler nou war en pti pe, as a nouvo board, nou war en pti pe sa bann overlap, parey nou pe dir, par egzanp, ou pou dir, kekfwa dezabilite osi, annan komite, ouswa kekfwa, parey ou pe dir local government. Nou, nou pe anmas tou sa lorganizasyon. Wi. Ou konman en paran, si ou pe war ou bite, ou'n al tel landrwa, ou'n bite, nou la pour, an global, pour fer sir ki improvement of bann zanfan. Parey en legzanp la, en keksoz ki nou pe call out for laplikasyon, i parey bann NGOs ouswa bann lorganizasyon ki le fer bann, en legzanp mon pe donnen, pour bann holiday programs, zanfan pe al dan vakans, la, se dan 6 semenn pour, ou konnen, sa ki nou pe dir, vin devan, nou, nou kapab anmas ou. Nou, si ou vin ek en progranm ki ou kapab montre nou ki nou pou ed zanfan, nou kapab anmase. Kekfwa sa progranm ki ou vin avek, ou pa ti pou ganny led kot social, social apply. Me selman si ou vin kot nou, nou, nou kapab en pti pe parey en grant, nou kapab dir, grant, exactly. All right, so, wi. Si mon pou dir sa, zis lo sa ki Madanm Chair in dir, an term osi ki nou fer konman board members, ler nou ganny laplikasyon, nou regarde si sa dimoun osi pa, annou dir i annan disability fund, si i pa pe deza ganny benefis, benefisye anba sa fund, e si i kapab i pe ganny benefisye osi, me kekfwa i pa ase osi. So nou fer tou sa bann checks osi pour nou regarde, pour nou fer sir. E sa i apply avek sosyal osi, e sa WT osi ki nou pe travay avek sosyal, akoz sosyal i travay de pre ek sa bann lazans osi, e zot osi zot pe asiste bokou sa bann keksoz, e sa i fer li en pe pli fasil pour nou kapab fer sa bann checks. En kestyon enteresan ki'n antre, mon konnen bokou dimoun, bokou lorganizasyon i annan en demographics of who they call children. Now, for you, in terms of the board, ki laz demographic ki zot pe dir sa i zanfan, e nou pe konsidere, akoz mon konnen i annan bann manrmay ki petet in tous 18 an, me zot ankor pe lekol. So where do you, ki zot liwe? Dan polisi, so sa fund i pour tou zanfan, ziska laz, Sylvie, 18 an. Savedir si petet en manrmay ki dan pos segonder, Patricia, i pa pou kapab konsidere? Pour le moman non, pa polisi. Me selman en polisi ki napa, mon pe dir, me selman nouvo board, nou pou review, pour nou get, pa even mon ti pe koz bann limit. Si nou vwar i annan limit de 3 an pase, la ozordi, kekfwa i pli pti, i tro tight, akoz lavi in monte, then nou konman nouvo board, nou kapab gete, me nou kapab review sa polisi ouswa even increase limit. Me selman 18 an. Nou koz lo polisi, petet i annan bann ki zot anvi tweak, eski i annan de trwa ankor ki petet zot pe mazinen as a board, zot in gete, zot dir, OK, this, come on. Nou bezwen rearanz en pti gin. Zot konman sa nouvo board, petet dan lepase, board avan in fer, zot, is there anything ki zot pe santi zot bezwen tweak to avans en pti pe avek letan, parey dir, the modern era? Sirtou lo kote bann lezot criteria ki nou kapab asiste. Ou konnen, i annan linovasyon, konman eleman, se annan bann proze ki pou tous en pe plis linovasyon, ankouraz zanfan pour devlop zot. So, sa nou bann nouvo proze, linovasyon ki nou kapab dir, nou kapab touse anba sa fon. Mon konnen i annan bokou dimoun, i dir, bokou fwa bann grants, ou sinon bann funds, bann lenstitisyon ki pe esey ed bann zanfan, nou konsantre plis lo bann zanfan ki akademik, me nou tant pour nou petet pa tro get bann zanfan lo kote vokasyonnel. Petet kestyon mon demann, eski zot pou en lorganizasyon ki pou petet ankouraz bann zanfan ki pa neseserman for akademikman, me i annan son skills e son potansyel lo kote vokasyonnel? Eski zot petet zot pe mazin ankadre, akoz bokou fwa lo rezo sosyal nou vwar kot Minister Ledikasyon i ganny kritike, i pe konsantre plis lo akademik. Eski zot atraver sa fund zot pou petet annan sa linisyativ pour ankadre en pti pe plis sa group ki pa pe ganny tro regarde lo kote vokasyonnel? sanmenm sa ki nou pe dir, laplikasyon dimoun ki bezwen vin devan. So nou call ozordi se pour bann dimoun out there, bann NGOs ki parey ou pe dir ki annan bann progranm vokasyonnel ki kapab ed zanfan, vin devan, nou ava get laplikasyon. E in the past, i annan bann asistans ki'n ganny ede. Parey pour le moman, mon konnen nou'n fini ganny enn sorti kot Seychelles, SIF. Li lo kote bann lanvironnman, i pe donn en progranm kot pour anmas zanfan dan lekol pour vin aprann en pe lo lanvironnman, fer bann talk about lanvironnman. So sa i bann diferan progranm ki nou le. So this is nou call out there. Si annan okenn dimoun ki le bring vocational activities, bring it to us, nou ava gete. Patricia, Leslie, nou ava ler mon ti pe azoute, nou regard tou zanfan. So i pour bann lorganizasyon, parey Madanm Chair in dir, bann lorganizasyon ki deor, zot ki bezwen vin devan kot nou, e nou la nou ava regard zot proze. Annou just to be clear about this, bokou fwa nou vwar kot i annan bann fasilite finansyel ki ganny met an plas, e nou vwar bokou fwa bann lorganizasyon ki deza annan en kantite larzan pe ganny resevwar grants from overseas ki zot pe benefisye ankor enn fwa atraver bann grants ki annan isi. Petet kestyon ki dir, i pa pe bar plas pour petet en lot group kapab benefisye kan zot deza pe benefisye de milyon atraver bann international environmental programs? Well, anefe, ki mon kapab dir lo sa? Sa grant i ouver, sa fund i ouver avek tou lorganizasyon ki enterese pour zot apply. So napa okenn baryer pour zot lo nou kote, napa okenn baryer, zis zot annan pour vin devan, ranpli zot form, e nou ava Part of nou fonksyon konman board, se once ki nou donn sa aplikan sa larzan, nou pou also follow. I pa en progranm, parey nou pe dir, you have to submit your project plan. E nou pou donn ou larzan. E once ki nou donn ou larzan, nou pou bezwen monitor. Nou konnen nou pou al lo teren pour nou al gete ki bann progranm, kot ou ete ek nou progranm, e ki mannyer ki zanfan i benefisye. Ou konnen nou kapab fer bann talk avek zanfan pour nou war. E prezan, sa i en fason osi pour fer nou konman board members konekte avek bann dimoun ki'n vini pour nou follow up ek zot, ou konnen. E kekfwa sa osi, parey mon pe dir, ler nou'n konmans met nou bann lenformasyon lo medya, lezot dimoun osi ava war, be ou konnen, this is bann activities ki sa fon in kontribye, e this is where children pe benefisye anba sa fon. Patricia, mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, eski bann zanfan ki petet zot ti dan lekol, atraver bann desizyon ki zot in pran personnel, petet zot in tonm ansent, zot in ganny en zanfan, petet la i santi i annan en keksoz, en progranm ki kapab fer pour epanouir son lekor, e menm osi petet pour retourn lekol, pour fer son studies, ou sinon menm petet pour kree en progranm ki pou ed lezot bann zenn parey li menm. Eski zot pe konsidere pour bann zenn koumsa? Laplikasyon i ouver pour tou dimoun. So, si i met son laplikasyon, i kapab montre nou ki mannyer i pou benefisye, par son leksperyans, ki mannyer i kapab ed lezot zanfan, nou more than welcome. NGOs, i annan limit ki zot kapab, funds ki zot pe donnen, eski i annan bann serten limit pour dir, OK, ou pou ganny 10,000, that is your threshold? Eski i annan bann threshold ki pe mete zis pour pa Vitman, zis pour kouver, individual cases, nou go up kekfwa pour 50,000 roupi, selman i depan criteria. Individual project, ou menm ou konman individual si ou annan en proze, the cap is up to 150,000 roupi. Community project, NGOs ki ou parey pe dir, the cap vitman i 200,000 roupi. Apre nou annan bann ki nou apel bann national project, sa si i annan bann proze parey pour aranz playground ou sa pour adapte, li go up to 700 roupi. So this is ki'n apply pour, I mean, come on, we need to fix the playground. Mon paran. Somebody out there, please. Apply. Nou annan aplikasyon ki'n antre, be selman nou bezwen plis. Be zis vitman pour mon dir nou annan deadline. Akoz sa i sorti dan kont piblik, so nou annan deadline ki si ou pou servi sa lannen, bidze, vini met ou laplikasyon ozordi, akoz sansan nou pou fermen, nou deadline i le 30 Novanm. Lynn, Patricia, is that in not so many words, you're telling me there's still money to spend and there's no applicants? No, not enough applicants. Not enough applicants. Bring not enough applicants. Nou le zanfan, zanfan out there. All right. So on this note, premyerman, mon a demann ou, avan nou terminen, mon annan lot interview pour vini. Kestyon, nimero kontak pour ganny sa bann detay, ou sinon email address petet ki zot annan pour dimoun ganny form laplikasyon? Pour email address, zot kapab email nou lo CSF CSF @gov.sc. E nimero telefonn i 428 1623. E parey mon ti dir oparavan, zot kapab osi vizit website Minister Finans, kot nou annan en paz, i annan tou lenformasyon, laplikasyon osi la. E pli fasil ankor, zot kapab pas atraver nou Facebook page, kot zot ava ganny sa bann lenformasyon osi. Children Special Funds is the name for the Facebook page? Yes. Yes. Wi. All right, Lynn, Patricia, thank you for coming. Ti en plezir pour annan zot bomaten. E pour ou, medam e mesye, ki annan en proze ki relye avek zanfan, ou anvi fer diferans, parey nou dir, Patricia in donn en legzanp, en. Vakans, zanfan napa nanryen pour fer, ki ou konman en endividi ou kapab fer pour kontribye, pour ed e epanouir nou bann zenn, donn zot sa lankadreman. Children's Special Fund, i annan sa grant ki pe permet ou pour apply avan le 30 Novanm, Patricia in dir, avan le 30 Novanm, i annan ase funds, pa ase laplikasyon, so ou fer sa diferans, anvoy ou laplikasyon kot Children's Special Fund. Nou pran en pti poz. A vwala ki nou retournen pour nou dezyenm interview pour ozordi. Two in one, parey nou dir. Ozordi Friday, nou kill two birds with one stone. E ozordi, mon annan gran plezir, medam e mesye, nou annan en resansman ki pe al ganny fer tre byento. E pour ou ki dan lakour, petet ou pe mazinen, be lekel pe vin kot mwan, kwa sa, fer. Nou annan Madanm Helena Butler Payet. Helena, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, bonzour Sesel. Napa problenm, en pti pe presyon touzour, i la, i bon. All right. So, Helena, you are from Biro Statistik. Wi. E ou kapab donn en pti pe ou pozisyon kot Biro Statistik? Kote nou sitye? Kote, non, ki ou job title? OK. Normalman, mon Deputy CEO, mon depite, me selman ozordi la, mon vin la konman komisyoner resansman. Annou konmans avek en definisyon. Kwa sa en resansman, Helena? OK. Resansman i en legzersis ki vye dan Sesel, nou pa fek konmans fer resansman, i annan bon 250 an depi ler nou fer resansman. Wi. Me selman petet mon ti a servi en analozi la pour mon dekrir en pti gin. I parey en lenvanter, ou konnen la, ler dimoun i fer stock taking lafen pour son biznes. Lenvanter, olye get bann byen, bann komodite ki reste dan laboutik, nou get en kou nou popilasyon, nou get bann fwaye. OK, ou pran en kont konmsi ki pe arive, konbyen i annan, ki kondisyon zot ladan, ki kategori i annan, konman i diferan trans nou popilasyon. So nou regard popilasyon, dan sa ka nou pe fer even en resansman, nou pe regard lakour osi. Akoz i annan pei ki fer sa separeman. Nou, nou ptipti, nou pran kont nou popilasyon avek bann lakour, bann fwaye. Apre, pli fasil, killing two birds with one stone, parey nou pe fer ozordi, i redwir en pti pe mandev, parey nou dir, e resours, cost osi. La ou la. All right, so Helena, o resansman pour Population and Housing Census 2022, ki dernyen fwa ti fer enn? Dernyen fwa ti 2010. OK. Anfet, normalman, tou le 10 an, i fer en resansman. I ganny rekomande pour fer. Selman nou, nou ganny en pti pe retar. Enn akoz bidzeter osi. En pti kou toultan ou konnen zanmen ase resours, nou bezwen triyange. Apre, pli tar, letan nou'n vreman pare pour nou fer, apre COVID in vini. So, akoz bann restriksyon, nou'n ganny sa pti retar la, nou pe esey gete si nou kapab konmsi lans li. Pour konmanse. E kan egzakteman, Helena, ki nou ekspekte sa resansman konmanse? OK, en resansman i pran en ta letan pour prepare. Nou lontan nou pe prepare, i annan 2 an, 3 an nou pe prepare, par konmans fer etabli kot bann lakour i ete. Nou fer legzersis ki apel mapping. Wi. Zoning, par egzanp, zoning, ou kapab dir? Ou kapab apel li koumsa, konmsi son ekivalan dan en lot landrwa. Me selman nou sitye bann lakaz lo en kart pour nou konnen kote zot i ete. Nou prepar nou lalis, en? Sorry. La, aprezan, nou annan bann formasyon, nou annan kantite preparasyon deryer. Nou bezwen konmans avek en proze pilot. Ou teste ou bann zouti, ou gete si i mars byen. Ou get ou resours si i ase. Ou teste ou mendev, ou gete fer si zot donn zot lantrennman, formasyon, ou gete si zot kalib pour al lo teren. Ou regard ou bann loperasyon, ou lozistik, ensidswit. Sa ki vreman nou pe fer. Ou sansibiliz popilasyon, parey nou pe esey fer la, ou fer dimoun konnen, alors dimoun i pran lentere ladan. Avan sa osi, nou annan mas bann bezwen. Akoz ou pa zis anmas lenformasyon konmela, i ser pour anmas lenformasyon. Ou pa zis anmase pour, konmsi zis pour fer zoli lo shelf. Nou'n fer en shopping, dizon. Ou get bann dimoun ki pou servi sa lenformasyon, lizaz, ki sa ki ou bezwen ou. E petet lo sa enn census, parey ou'n dir, koleksyon lenformasyon, how important is it pour en pei, e osi lekel ou bann stakeholders ki ler mon pou dir Population and Housing Census 2022, mon konnen i annan bann minis pou dir, a, la mon pe al kontakte Helena akoz mon bezwen sa lenformasyon, i annan de bann kestyon, bann larepons ki mon pou bezwen pour mon fer bidze lannen 2022, Helena pou ed mwan dan sa sitiasyon. Stakeholders, petet? Stakeholders, ler mon pou dir, mon pou dir ou pei antye and beyond. OK. Tou sekter i ganny touse. Lasante, lagrikiltir, ledikasyon, lanplwa, sosyal, bann sekter prive pour zot get zot krwasans, kote ki annan market, si pei fre pour ouver tel biznes la. E nou bann partener aletranze osi, en. OK. Tel konman? Par egzanp, World Bank ki kapab servi lenformasyon, Fon Monneter Enternasyonal servi, UNFPA, UNECA, tou sa bann lazans Nasyon Ini ki servi akoz zot ed pei tanzantan. Wi. Ou bezwen statistik pour fer desizyon baze lo levidans. OK. Nou pa fer dan ler. So, tou dimoun i ganny touse dan en fason, tou. Menm sosyete sivil. Wi. Savedir sa ki annan en progranm pour anmenn devan, i dir, OK, mon bezwen tel resours met ladan. Nou bezwen gete, be, OK, kote nou pou met sa resours? Kote nou pou envestir? Lekel ki priyorite? Wi. Ou konpran mwan? So, tou sekter i ganny touse. 250 an, ou'n dir mwan, zot pe fer census, nou an egzistans, obviously, sa bann lenformasyon, parey ou dir, i very, very important. I lafondasyon nou pep, nou pei, nou lekonomi, mon kapab dir, dare I say, petet i annan bokou dimoun i a dir, be, a, Sylvie, ou a pe tap nou avek en pti pe kart la. Non, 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 anefe, parey Helena in dekrir, i vreman enportan. Now, how important is this one pour lannen 2022? Nou sorti dan pandemik, nou dan kriz lekonomi. Helena, kote ou fit in avek sa census ladan, dan tou sa la? Be wi, nou bezwen, mon dir, nou pa en kont randi. Nou bezwen gete kote nou ete la. Nou lenformasyon i vye. Wi. Ou war sa baz resansman la, nou ganny en sans kouver pei an antye. Wi. Ki en sans en pe rar. Wi. Se pour sa nou fer li tou le 10 an, akoz i ser. Nou ganny sans ganny en baz pour nou kalkil bann lendikater ki dir nou ki nou pozisyon. Pozisyon ekonomik, pozisyon sosyal. Wi. So, nou ganny sa. I annan bann pti, pti landrwa ki difisil pour kouver, zot ganny perdi. Bann pti, pti, ka bann pti group popilasyon, ka bann pti landrwa. Dan lesantiyon, ler ou fer, ou kouver en pti landrwa. Wi. Ou pa kapab kouver antye. Be zot ganny en pti pe perdi. OK. OK? La ou ganny sans kouver tou, ou konnen kote ou ete. Nou kouver tou group, tou bann group ki defavorize, tou bann group ki vilnerab, group zanfan, group madanm, si annan ki pov, si annan son lakaz i malete. Wi. Konmsi ou ganny sans fer, met tou dimoun dan ou pannyen, regard, fer, ou ganny en bon portre konpreansiv, right? Sa mi sa. So la nou gete kote nou ete, nou kapab bouze. Ou konnen i annan bann sif ki nou pe kalkile ki nou pa tro, tro, konmsi pour et onnet, wi, nou pa tro asire lo la. Mon a donn ou en legzanp klasik ki ariv nou la. Nou bezwen konte lekel ki Seselwa, lekel ki pa Seselwa, tou, wi, tou rezidan. Sa bann sif, par egzanp, ki nou pe servi pour lasante, pour kalkil coverage rate pour vaksen, ki, wi, kantite poursantaz ki'n ganny vaksinen. Si nou napa en bon baz pour nou popilasyon, sa sif pa pou byen li. Wi. Nou kapab mislead bann dimoun ki pe fer desizyon, OK, ki an lotorite pour pran sa bann desizyon. Nou krwar nou OK, nou pa tro OK. Wi. E sa i vreman enportan pour en pei, wi, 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 to know the actual fact of a country. Ou bezwen konnen. Gouvernman li menm, li bezwen sa bann statistik pour li kapab viv, nou kapab dir. Wi, la ou la. All right. Now, annou koz en pti pe lo, nou'n koz lo vye census, ki mannyer ti ete. Annou koz lo nouvo census. Eski pou annan en nouvo lapros? Eski pou annan en diferan mannyer ki nou pou fer sa voyaz? What have we learned from the old and change to ensure ki sa enn nouvo i efficient e i donn nou tou sa ki nou pe rode? Apre, parey nou dir, bidze en pti pe sere. So we want to make the maximum out of this census. So, kwa ki'n sanze e kwa ki nou'n aprann dan lepase? Resansman i pou toultan res resansman, wi, me selman fason fer i enportan pour nou kapab vin pli relevan. Wi. Enn, nou annan bann nouvo topik. E dezyenmman, pour nou vin pli efisyan, ki nou fer, nou sanz nou lapros. Nou pe al digital, nou dir sa, wi, digital census. Pour premye fwa dan Sesel, nou pe fer digital census. Akoz nou pe al servi tablet. Olye ranpli form, parey, wi, Joseph Sinon in sante lo nou pti sketch la, wi, ranpli form, ranpli form, konmsi pa lo zil, la nou pe al servi tablet. OK. So, sanmenm sa i enportan pour nou prepar nou byen pour sa fwa si. Ki lavantaz sa pou annan? Wi. Nou rezilta i pou sorti en pe pli vit, akoz nou pa pou bezwen al fer antre tou sa bann lenformasyon, al kodifye. Sa i enn. Dezyenmman, nou ekspekte annan mwens fot, akoz i pli kontrole. Wi. Trwazyenmman, nou kapab swiv ki pe arive lo teren anmezir resansman pe fer, lenformasyon antre anmezir, nou kapab konmsi balans byen bann kalite. Konmsi nou kapab pli sere kot i annan plis lerer. OK. Wa? Prezan, ler sa lenformasyon, rezilta i sorti vit, i fer ki tou bann dimoun ki pe esper sa lenformasyon, i kapab ganny li dan en letan en pe pli kourt, wi, i vin pli relevan. All right. Digitalization, fundamental de sa nouvo era ki nou pe viv ladan, Helena? Yes, definitivman. And how, where do census i fit in la? Annou koz lo Biro Statistik an a whole, pa zis census. Yeah. Zot konman en lorganizasyon, zot konman en departman, konman zot pe fer sir ki zot pe move in time avek digitalization? Sa i enn bann legzanp. Me prezan, going forward, nou pa pou tourn ankor dan bann gran papye nou. Wi. Sa i en premye lansman, nou pe teste nou lekor, nou deza fer li lo en pti lesel avek en survey. Be la prezan, this is the way to go. OK. Ou konpran? Savedir, parey mon pe dir ou, going forward, delavan la, nou pa sipoze annan bann gran dele letan. Wi. Ler ou fini anmas lenformasyon ki, apre lenformasyon in vye, prezan mon'n fini bouz laba, mon nepli relevan pour mwan. Normalman, konbyen letan i pran ler zot ti fer lo papye? Konbyen letan ti pran pour zot compile tou sa bann data, bann lenformasyon? Depi 1 an ziska 1 an edmi, 2 an. Nou, nou en pti pei, i annan pei ki 3 an son lenformasyon pa ankor sorti. OK. Laplipar pei dan Lafrik pe bouz digital. Wi. Pour fer son resansman. OK? Sa, mon ti a kontan koz en pti pe lo aktivite ki pe vini la. Wi, wi, wi. Yes. Sa semenn ki vini, nou an preparasyon. I pa sa gran resansman, parey mon dir ou, i en tes. Pilot project sa, en? Wi. Nou pou al dan distrik Anse Aux Pins. All right. Nou pou al dan distrik Anse Aux Pins, bann zabitan Anse Aux Pins. Met zot pare. Met zot pare, nou pe vin kot zot. Anmas lisyen, silvouple. Wi, nou pou teste tou nou loperasyon, nou lozistik, nou pou, parey mon dir ou, nou pe donn formasyon nou bann staff. Wi. Nou pe regarde koman i ale, akoz nou pe fer li pour premye fwa. I en gro bidze ki nou'n envesti dan resansman. Konbyen apepre nou pe koz lo la? Nou pe koz lo 11 a 12 milyon. Why is it so expensive pour fer census? Akoz sa pour bouz digital, dan en premye lenstan, son lenvestisman i lour. OK. Sa son dezavantaz. Me it's a long term sa, en? La ou la, long term. Son bann lefe, son benefis i al lwen. OK. Konpran? Savedir nou pa pou ekspekte en gro bidze ankor 11 milyon pe vini anytime soon from census? Non, non, non. Sa i pour sa enn census ki la. OK? Now, Zedi, apartir Zedi le 18 Novanm, nou pou lo teren Anse Aux Pins ziska le 21. Le 18 ziska le 21, nou pou lo teren Anse Aux Pins, nou pou al vizit bann lakour pour nou prepar nou. So la, sa semenn ki nou ladan depi Lendi la, ziska ozordi, nou annan en latelye kot nou pe prepar nou bann staff pour al lo teren, nou get content, nou get bann konsep, epi nou bezwen aprann koman i pour servi sa nouvo zouzou la. Wi. Nou apel sa en CAPI application. So nou kestyonner prezan elektronik. Alor, nou prepar nou, de trwa zour, nou donn nou letan ant sa latelye avek sa. Apre le 18 ziska le 21, nou pou al lo teren. Helena, mon dan lakour, knock knock, bonzour, madanm, mon sorti kot Biro Statistik, ki mon ekspekte vwar sa reprezantan ki devan mwan, ki pou annan lo li, ki Sylvie dan lakour, mon pa bezwen referm mon laport, ouswa en dimoun ki pe vin fer mesanste, me i en dimoun ki mon kapab idantifye li pour dir, OK, sa i vreman en dimoun ki sorti kot Biro Statistik. Byen, bon kestyon, akoz nou bezwen idantifye nou byen ale pour zot konnen pour dir sa en zofisye resansman. Wi. I pou annan en serten labi lo li, en labiyman lo li ki nou pou rekonnet, petet i ekri nou non lo la. I pou annan en tag lidantifikasyon. Wi. Kot ou vwar son portre. Wi. Avek en sinyatir ek en stanp lo la. Wi. E mon ankouraz bann lakour pour verifye si sa bann zofisye i annan sa bann idantifikasyon avan ler ou donn li ou lenformasyon. OK. So, i pou fasil pour rekonnet zot. Eski i annan en kouler triko ki zot pou mete? Ouswa zot pou met zot... Probableman i pou ble, akoz nou kouler ofisyel pour nou logo i ble. Probableman i ble, me selman ler nou ariv pli pre ek sa dat, nou kapab anons zot ki pou annan. Nou pou donn zot sa logo parey nou montre lo lekran, i annan sa logo ki zot pou servi pour resansman 2022, Population and Housing Census. Nou kontinyen lo kote preparasyon, nou koz lo lenportans sa aktivite, e annou koz en pti pe, ki bann kriter ki zot konman Biro Statistik, mon konnen zot rod bokou bann mendev an deor, zot outsource bann mendev an deor. Ki bann kriter ki zot servi pour outsource, pour dir, OK, ou sa dimoun, ou kalifye pour ou kapab form par enn bann dimoun ki pou fer sa resansman dan nou pei? Resansman, definitivman. Dan lepase, toultan nou'n target bann dimoun ki travay ek lekol, bann ansenyan. Wi. Akoz ou bezwen en serten nivo understanding. Vre nou donn formasyon, me selman bann dimoun ki nou targete plis. Epi i annan bann dan diferan sekter piblik osi, nou ganny en pe dimoun. Selman lamazorite i sorti kot Minister Ledikasyon, nou servi bann ansenyan. Wi. Alor zot osi, zot annan en pe leksperyans avek nou, akoz toultan nou pran zot, sanmenm sa nou fer mannyer pour nou kalandriye koensid avek vakans. Wi. So that nou ganny zot lib pour join nou. Wi. Me selman i annan lezot dimoun dan sekter piblik ki join nou. Apre, en pti gin dan prive osi. Wi. Akoz lo kote release. Me selman, pour resansman, petet nou pou bezwen bor 450 dimoun, 450 a 500 dimoun lo teren alafwa, akoz nou pa tarde lo teren. Vitman, nou anmas nou lenformasyon, nou fini. Petet sa pwen mon ti a kontan mansyonnen, bann sipor aletranze ki nou'n gannyen avek lorganizasyon. I annan UNFPA, ki Fon Nasyon Ini pour bann aktivite popilasyon spesifik. Alor, zot get zafer resansman konmsi en pe pli enportan. Apre, nou annan UNECA, Economic Commission for Africa, zot osi zot donn nou sipor teknik. Toulede lorganizasyon pe donn nou sipor teknik akoz sa lapros ki nou pe pran i nouvo. E nou annan de konsiltan an se moman dan pei ki pe ed nou. Enn pe ed nou avek konteni li menm, la, pour resansman. Apre, lot pe ed nou avek sa laplikasyon elektronik ki nou pe servi. Akoz ou bezwen progranm ou kestyoner ladan apre. So, dan sa latelye, nou vreman entans, entans, form nou bann zofisye pour kapab servi sa. Nou annan sa de sipor. Atraver sa bann led, eski i annan okenn obligasyon ki Sesel i bezwen pran sa bann lenformasyon pour nou donn zot, ousinon there's no strings attached? Napa nanryen spesyal. I bann lenformasyon ki nou abitye. Tou sort fason, nou annan bann lobligasyon ki nou abitye fer pour fourni lenformasyon sa bann partener. I bann keksoz ki normal. E zot pa pe sarz nou okenn, okontrer, zot ki pe siport nou dan lafason teknik, parey mon pe dir ou. All right, vwala, kot nou pe koz lo nouvo resansman ki pe al ganny fer. E parey in dir, pilot project pour ganny fer Anse aux Pins, Helena, si mon dir byen dir. Anse aux Pins, pour distrik Anse aux Pins. Apartir le 18. Le 18 ziska le 21, Zedi ziska Dimans, nou pou lo teren. Silvouple, donn korperasyon nou bann zofisye, anmar zot lisyen, ed nou pour sa ki sa legzersis konmsi i al byen. E ki bann defi petet lontan zot in gannyen atraver bann census, sirtou ler nou lo teren la, nou pe koz lo teren. Ki bann defi primordyal ki zot in gannyen dan lepase ki'n fer ki petet i annan landrwa ki zot pa'n kapab fer census? Mon pa pou koz ou manti. Wi, non, pa koz manti, koz laverite. Laplipar dimoun i korpere. Wi. Pli gran proporsyon. Selman nou gannyen enn de sa bann lakour ki annan en pe mefyans. Wi. Ou konnen mannyer ki sosyete konmela. I annan bann dimoun ki koumsa, zot pa oule donn lenformasyon, zot pa tro asire ki mannyer ou pou al servi sa, oubyen menm zot pa kontan koz ek dimoun. Ou konpran? Apre, lisyen, apre bann teren ki en pe difisil. I annan dimoun ou tap laport, ou dir, "Bonzour, msye, madanm," zot pa reponn, zot pa sorti. So, nou annan ler nou bliye pour dir sa lenformasyon i pou ganny servi pour nou menm, pour nou byennet. Wi. Konpran? Sa lenformasyon, desizyon i ganny pran lo la, ki mannyer pou azir ek nou. So, ou ladan osi, form parti ladan. Egzakteman. So, Bon, en kestyon ki'n antre, demann Miss Helena pour donn nou en prediksyon of the population as of today. En pti pe, mon prezimen, nou pe dir lo sif popilasyon. Lo sif. Ou konnen, nou fer bann estimasyon, ler nou fini fer resansman, nou fer bann estimasyon. Wi. Tou le lannen, nou krwar nou popilasyon i pre 500 000 la, nou. OK. Nou krwar i pre 500 000. Wi. Me selman sa legzersis pou dir nou. For sure. For sure, wi. Nou annan estimasyon, me selman nou kapab annan en pti pe dekalaz akoz i annan en kantite mouvman. Apre i annan bann, en pe nou sif konmsi son kalite in desann en pe over the years, par lafason kot nou resourse. Ou konpran? Wi. Selman la, in ler pour nou kont en kou. Helena, mon annan en kestyon ki'n antre, eski zot ankadre bann dimoun ki lo zil? Definitivman, zot form parti. Se nou laranzman spesyal ki nou pou fer pour kouver zil. Wi. Wi. Dan lepase, nou'n al kot sa bann zil, ouswa dan lezot ka kot i pli difisil pour ale, nou'n form bann dimoun ki lo zil laba, bann zofisye, wi, e nou'n fer zot anmas nou lenformasyon. Savedir Mahé, Praslin osi pou ankadre ladan? Tou. Zil elwanye? Zil elwanye form parti Sesel. I pou osi ladan? I pou osi ladan. Savedir nou pe war bann dimoun census pe mont lo zil pour al fer bann census? Dan serten lenstans, wi, dan serten lenstans, nou ava donn formasyon bann dimoun ki laba, wi, pour zot anmas sa lenformasyon pour ki nou met tou ansanm. So, parey nou logo in dir, nou moto i dir pa kit personn deryer. Wi. Pa kit personn deryer. E si nou pa kont ou, nou pa konplet. Wi. Nou annan de moto pour sa resansman. Wi. Enn i relye avek SDG, OK? Devlopman, sa, devlopman soutenab. Wi. Leave no one behind, OK? Pa kit nou deryer. E sa i enportan sa, en? I enportan. Tou dimoun i enportan. Akoz si nou kit ou deryer, ou kapab annan ou issues, nou pa pou pran ka avek sa ou bezwen. So, tou dimoun bezwen ganny enkli. OK? Wi. Vwala, kot nou'n koz en pti pe lo resansman pour lannen 2022. E pilot project, parey Helena in dir, i konmans apartir le 18 a le 21 Novanm dan distrik Anse aux Pins. Mon annan en kestyon ki'n antre ki demande petet akoz pa'n swazir Perseverance, vi ki li i gran, i la menm la obor zot, i koup en pti pe resours. OK. Annan ler ou bezwen kalkile ki ou bezwen pour teste, pour fer. Akoz i parey en dress rehearsal, en repetisyon avan sa gran levennman. Dan lepase, nou'n servi distrik parey Takamaka, Anse Boileau, Port Glaud, e menm en fwa nou'n fer La Digue. Wi. Ou swazir en teren kot i annan tou bann karakteristik, divers karakteristik pour ou kapab teste tou. Si nou anvoy tou dimoun fer proze pilot dan Roche Caiman, nou ganny en teren ki plat, tou lakaz i obor kanmarad, petet akse i fasil. Zour resansman i vini, sa dimoun i realize bezwen mont anler laba dan Bwa Kapisen, wi, Bwa Kap Bonmzan, i dir, be pa koumsa ti dir. Konpran, nou teste tou keksoz, akoz nou bezwen teste lozistik tou. Anse Aux Pins, nou'n war li konman ideal pour sa fwa si, akoz i divers, nou annan diferan kalite popilasyon. Wi. Sitiasyon ekonomik, wi, nou teren i varye, alors i donn nou sa loportinite pour nou teste tou laspe. En kestyon enteresan ki'n antre, mon pou prezant ou ek mon dernyen kestyon, Helena. Dir manm piblik si sa i obligatwar ou opsyonnel. Eski en dimoun i annan drwa, ler sa reprezantan census i vini, pour li dir non, mon refize form par census? Resansman, ou annan en responsabilite sivik. OK. Pour fer. Akoz ou form parti sa teritwar, ou annan en responsabilite sivik, parey nou dir, parey eleksyon, ou dir ou annan en responsabilite sivik. E i osi en lobligasyon legal, i ganny kouver anba en lalwa. Savedir dimoun napa en swa, i bezwen partisipe. Wi. E nou ti a kontan ou partisip volonterman. Wi, pa forse. Pa forse, me selman anba lalwa. Akoz nou kontan koz byen avek dimoun. Wi. Nou pa pe vin fors ou vin fer rough, me selman i annan lobligasyon anba lalwa. Konfidansyalite, Helena? Malgre nou bezwen anmas bann non dimoun pour nou kapab check nou bann lenformasyon byen, apre i annan serten rezis ki kapab ganny fer avek lenformasyon resansman. Letan nou pe analize, nou fer bann tablo statistik ki met bann lenformasyon ansanm, ou pa pou kapab rekonnet ou ladan pour dir ou dan ou lakaz ki ti annan sa, oubyen ou relasyon ki ti koumsa ti avek tel dimoun. I konfidansyel. Wi. Nou pou servi zis bann aggregate, bann sif, bann endikater. Alors ou pa pou war ou endividyel vreman dan sa rezilta. Mon annan en kestyon vreman enteresan ki'n antre, 929, mersi pour ou kestyon. I demann mwan, what about inmates in prison? Eski zot osi zot pou ganny konte? Akoz i annan bann ki, wi, zot lo rimann, ou sinon i annan bann ki pe servi son santans, me apre i pe sorti, i pe retourn en sitwayen pei. So, where do they fit in, bann inmates? Eski zot ganny fit in dan sa census? Nou annan trwa kategori ki nou ti pou dir bann household, bann dimoun ki nou al kouver. OK. Enn i dan bann lakour normal. Wi. I annan en lot kategori ki apel lenstitisyon. Lenstitisyon i kouver bann kouvan, lapolis, bann barak kot bann gard i reste, larme, zisteman prizon. Tou sa la i apel bann lenstitisyon kot dimoun i annan lot laranzman living ki pa relye kanmarad, bann orfelen. Wi. OK, tou sa la. Apre trwazyenm kategori, bann dimoun ki pa dan lakour at all. OK. Bann homeless. Si nou war ou lo semen, nou napa landrwa reste, zot, tou dimoun i enportan. Savedir, nenport dimoun ki zot pou war, i pas dan zot lakoupe, zot pou bezwen demann sa kestyon. Wi. I pou ganny enkli dan sa. Zot ganny enkli akoz zot form parti sa teritwar. All right. Bann GOP holders ki travay Sesel, where do they fit in? Bann dimoun ki pe viv Sesel, ki pa ankor marye avek en Seselwa, me i pe travay, i pe ede dan lekonomi nou pei. Eski nou pran zot an konsiderasyon dan sa census? Pour mwan reponn sa kestyon, mon donn ou definisyon de term an Laten. Ler nou fer resansman, i annan ki apel de facto, wi, avek de jure. OK. De facto, ou pran snapshot tou dimoun ki la, ki touris, lot, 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 dan census night, lekel ki la, nou kont tou. Wi. Apre, i annan dan de jure approach. Sa, nou kont tou rezidan. Prezan nou annan en definisyon lekel ki en rezidan. Si ou pe reste la pour omwen 3 mwan a venir, oubyen ou dan sa landrwa pour 3 mwan, nou pe kont ou. OK. Nou pe kont ou. Savedir GOP holders, zot en bann rezidan zot. Wi. As long as zot pe reste, zot annan lentansyon pour reste pour plis ki 3 mwan dan pei, nou pou kont zot. Akoz ler ou pe kalkil, akfer ou pe fer resansman pour fourni keksoz pour popilasyon. Zot form parti, zot osi zot servi elektrisite, delo, manze, tou lenfrastriktir. Alors nou bezwen kont zot. Akoz nou bezwen fer provizyon pour dimoun ki pe reste dan sa teritwar dan en dele letan. Wi. So zot ganny konte. Mon annan en kestyon ki'n antre, eski petet tre byento zot in bouz lo digitalization? Eski pou annan en zour kot nou pou war Biro Statistik in annan en app ki met a la disponib pour manm piblik, kot nou pa bezwen pas kaz an kaz, port an port, me nou servi en app in view of digitalization, petet akoz pa pe met en app available ki dimoun ki anvi partisip dan sa census from the comfort of their phone, zot menm zot, zot fer le neseser, zot ranpli zot census form. I ava vini, Sylvie, i ava vini, me selman note ki pa tou group popilasyon ki pou konfortab pour fer sa. Wi. I annan son kous popilasyon ki sa pou konvenyan pour li. Wi. Apre nou annan en lot pti konpleks, konmsi sa i vin dan langaz statistik, pour nou kapab defini byen bann konsep, pour ki sa lenformasyon i kalite, ou pa'n enterpret li dan ou fason, lot pa'n enterpret li dan zot fason, konpran? Wi. Savedir i annan bann steps towards that. Nou bezwen edik bokou piblik, bokou, avan ler nou kapab al dan sa direksyon. Me selman i pou vini. Nou annan en pti kestyon ki'n antre, ki ase enteresan. Si petet nou pe koz la pour valer pei an term sekter gouvernman. Annou koz lo sekter prive, mon annan en pti kestyon ki'n antre, bann biznes ki petet ki annan deler i anvi demann Bureau Statistics zot servis, eski zot, zot provide sa servis pour bann biznes? I depan sirkonstans. Nou en pti biro, nou annan en trantenn staff. Wi. Alors nou focus mainly pour fer bann, pour lizaz gouvernman, right? Wi. Selman sekter prive, zot servi sa lenformasyon ki nou anmase. All right. Si i annan en demann pour demann nou, si nou annan kapabilite, nou annan resours ase ki lib, wi, resours imen, zot pey en pti larzan, zot pey serten konponan. Wi. Wi, annan ler nou travay avek bann lorganizasyon koumsa. Me selman most of the time nou deservi piblik akoz nou resours i tigin. Resours i tigin, resours imen i tigin. Wi. Kekfwa ou pe vini, ou pe dir ou anvi fer sa kalite letid, ou annan ou finans ou. Nou ti pou kapab ed ou. Annan ler ki nou fer, nou donn ou sipor teknik. Wi. Nou sipor teknik, sa nou donn, most of the time, laplipar ditan nou donn libreman, nou donn sipor teknik, tou dimoun. Be selman pour nou aktyelman fer ou legzersis pour ou, i pou depan dan ki sirkonstans e ki letan. All right. Yeah. Mon annan en lot kestyon ki'n antre, Helena. Bann kestyon ase enteresan ozordi bomaten, 950, thank you for that. Instead of zot pas kot nou, si nou pa dan lakour, eski zot pou donn sa loportinite sa endividi, petet li pa ti la ler zot fer sa census, pour vin anba kot zot lofis, pour li ganny konte dan sa enn census, pour donn sa bann lenformasyon atraver zot lofis? Tre byen, tre bon kestyon. Akoz letan nou lo teren la, wi, nou pa kapab tro tarde lo teren. I pli ser pour nou reste lo teren. Wi, wi. Nou pou dan en pti dele letan ki nou reste lo teren. Me selman, apre, normalman, i annan bann dimoun, nou apel sa bann stragglers, bann ki nou pa'n kapab kouver. Petet zot pa'n la, parey ou'n dir, zot pou annan loportinite pour vin kot lofis dan en dele letan, pour zot vin anrezistre zot lekor. Wi. OK, nou pou fer otan ki posib. In fact, nou ankouraz sa, anefe. Nou ankouraz bann dimoun. Si ou konnen ou pa'n ganny konte, nou'n mank ou pour en rezon ou en lot, petet ou pa ti la letan nou ti pase, ou vin kot nou, nou anrezistre ou. Akoz ou osi ou enportan. Eski ou kapab donn nou petet vitman, Helena, nou annan de trwa pti minit ki reste, eski ou kapab donn nou de trwa legzanp bann kestyon ki dimoun, manm piblik pou ekspekte, e ki bann keksoz, resours ki manm piblik pou bezwen annan ler zot pe vin devan laport pour fer sa bann census? Zis pour zot pare sa. Wi. Bann topik larz, i konsern bann lenformasyon personnel. Wi. OK, laz, ensidswit. Epi, i annan travay, ledikasyon, i annan en de kestyon lo lasante. Eski nou pou demann payslip, Helena? Non, nou pa pe vreman, me selman petet en estimasyon bidzeter nou pe demande. Nou pa pral demann ou payslip. Wi. Selman nou le kategoriz ou dan ki income band ou tonbe. OK. Sa vedir ou pou bezwen donn ki kantite saler ou gannyen. Saler pour lakour antye, lo nivo la. Wi, an global. Endividyelman? An global, be selman ou bezwen zot endividyel pour ganny global. Egzakteman. Wi, bon, selman. OK. So nou ti a demann zot pour met zot kart idantite pare. Kart idantite pare. Kit avek sa dimoun responsab kot lakour. Wi. Si zot pa'n kit sa kart idantite oubyen en kopi. Wi. Pour met sa. Se tou ki zot bezwen. Bil elektrik, bil delo? Non, pa pour sa enn letid. Pa pour sa enn. Pa pour sa enn. Mon annan en kestyon ki enterese, si vreman ou pe rod lenformasyon pour konnen ki vreman leta nou pei an term tou globalite, en dimoun ou rankontre li, ou demann li, eski ou pou demande ki bann profesyon, ki bann travay, kalite travay ki zot pe fer? E si en dimoun, par egzanp, annou pran, mon kestyon in antre klerman, i demande si sa dimoun i pe fer en travay ki ganny konsidere ilegal par lasosyete, tel konman prostitisyon, eski sa lenformasyon i ganny kolekte e i ganny servi? OK. Akoz i pa legal, wi, definitivman, nou pa kapab ale demann tou dimoun. Wi. Me si en dimoun i volontye son lenformasyon, wi, i en letid ase enteresan pour laspe sosyal, pour mezire. Wi. Si nou ti asire tou dimoun ti pou vin klerman, ti pou dir, petet nou ti ava demann sa kestyon. Me bann ki vini ki donnen klerman, ki willingly give. Nou kapab anmase, apre regarde ki pou fer avek, i toultan enteresan pour en lot size fitir pour nou get ladan. Nou kapab anmase. Akoz i pa dan nou kestyonner, en? I pa dan kestyonner. I pa dan nou kestyonner, sa. Ah, OK. I pa dan nou kestyonner. Oh. Me selman mon dir ou, i enteresan. Wi. Wi. Letan i parey konmsi ou pe fer lafouy pour en keksoz, ou war en lot keksoz. Ou ganny mwan? Wi. Ou konpran sa lenformasyon pour pli tar, i kapab en kestyon pour en letid pli tar. All right.